Okay. So, can you still see the big O? Yeah, but is this not the full screen right now? I think really? you are. Okay. Yeah. Hold on. Let me stop sharing and share again. Okay. There you go. Okay. It's loading. Oh, okay. Yeah, it's good now. Okay. So the first thing I want to tell you is that if you come to University of Oregon, you have to learn one thing. You have to learn how to throw your O, as we say here in Eugene, Oregon. So this is how you make the O, right? Okay. But this is how you get that shape. Okay. You grab your muscles. Okay. Okay. And then you come over and make the O. And that's how you make the O. And you go, oh, okay. Very important during football games, during sports games, during other activities, you always throw the O. But I'm going to teach you more about University of Oregon than just throwing the O. Okay, go ahead. โอเคก็เรื่องแรกนะครับที่เราจะแนะนำกันนะครับก็คือการที่เราจะไปเรียน U of Oregon เนี่ยเราน่าจะต้องเรียนรู้อย่างแรกก่อนเลยนะครับก็คือวิธีการที่จะทำสัญลักษณ์ O นะครับอย่างที่เมื่อกี้คุณ Alfredo ได้แนะนำนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมจากเรื่องของการทำสัญลักษณ์ O ตามที่คุณ Alfredo แนะนำวันนี้ก็จะมาทำความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวกับ University of Oregon ครับ So this is the beautiful campus of University of Oregon. It looks like this every day, gorgeous, beautiful, fresh air. We have a campus that's over almost 300 acres. We have 3 large sports stadiums. And this year we are going to host the World Track and Field Competition. The first time it's been hosted in the United States, the first time it's been hosted at a university. So we're very excited about that. They'll give us a lot of great exposure. But as you can see, the campus is composed of academic buildings, offices, faculty rooms, residence halls, and great dining facilities. Okay. สำหรับภาพนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศแคมปัสของ U of Oregon นะครับที่อยู่ที่เมืองยูจีนนะครับที่นี่ก็จะเป็นแคมปัสที่ค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องของกีฬานะครับอย่างเช่นที่เมื่อกี้คุณ Alfredo พูดถึงก็คือกีฬาที่เกี่ยวข้องกับกีฬานะครับก็จะระดับโลกนะครับก็จะมาจัดที่ U of Oregon นะครับในปีนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมลืมพูดถึงไปนะครับก็คือว่าวันนี้เรามีทั้งคุณ Alfredo ที่เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาลัยกับน้องฟ้านะครับสักขะนะครับที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ถ้าระหว่างที่ Alfredo เขาพิเศษอะไรถ้าเกิดฟ้าอยากที่จะเข้ามาแจมประเด็นไหนคือแชร์ในมุมของนักเรียนสามารถที่จะมาอธิบายเสริมจากที่ได้นะครับ Just one more thing to add, Alfredo. I just told Sakka he is the current student that if we discuss about anything and he want to jump in to add on anything about Europe or from his experience, he can certainly do that. Certainly, absolutely. Please just raise your hand. Okay. So Eugene, Oregon, beautiful campus in a beautiful city. We are really integrated well with our natural surroundings. In fact, the campus is recognized as a nature preserve because of all the trees that it has on campus. This beautiful river runs right through campus. And as a result, there's lots of great activities, outdoor activities to do. You can go biking. It is recognized as the #1 green city in the United States, best biking city in America. And in addition to that, we are very accessible, okay? So as you can see, we're located on the West Coast, just south of Seattle and north of Los Angeles. So accessible from many hubs. Okay, go ahead. ก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับ U of Oregon อยู่ในเมืองยูจีนนะครับเป็นเมืองที่ Green City ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับตัวเมืองเองค่อนข้างแฟลตนะครับหมายความว่าเราเดินเนี่ยไม่ต้องขึ้นลงเขาเยอะมากแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองยูจีนก็สามารถที่จะปั่นจักรยานไปไหนมาไหนได้ในตัวเมืองจะมีแม่น้ำนี้ตัดผ่านนะครับแล้วก็ทำให้กิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ในเมืองยูจีนทำก็จะเป็นกิจกรรม outdoor เพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเนาะแล้วก็เป็นเมืองที่
ปั่นจักรยานได้สะดวกมากที่สุดแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่าอยู่ฝั่ง West Coast นะครับคือถ้าบินจากไทยไปก็อาจจะต่อเครื่องที่หนึ่งในญี่ปุ่นเกาหลีนะครับหรือว่าไต้หวันแล้วก็ไปลงที่ซีแอตเทิลหรือลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็บินต่อไปที่ยูจีนได้เลยครับ Excellent, excellent. Okay. Here we use a little closer map so you get a better idea of where we're located in Oregon. As you can see, again, north of California, south of Washington, but still very centrally located along the West Coast. We're a short hour drive from the ocean, a short hour drive from the mountains. On a winter's day like today, you can go skiing and snowboarding in the morning and then drive down to the coast and watch the sunset. Nice. ก็ U of Oregon อยู่ในเมืองยูจีนอย่างที่เราเห็นในแมปตรงนี้จะเป็นโฟกัสไปที่ Oregon State นะครับซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้ของเมืองพอร์ตแลนด์ลงมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อยู่ห่างจาก Pacific Ocean ก็คือชายหาดนะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็จะสามารถไปเที่ยวทางธรรมชาติไปยังพอร์ตแลนด์หรือไปยังชายหาดก็ได้นะครับ U of Oregon คืออยู่ในเมืองยูจีนตามที่เราเห็นในแมปตรงนี้นะครับ We are a very diverse community of students. We have almost 23,000 students on campus, including our undergraduate, graduate students, and our law school. They come from all over the United States and over 96 countries across the globe. Actually, if you count the 5 territories, which are international US territories like Guam, we actually have over 100 locations around the world that we get students from. Okay. ก็ปัจจุบัน U of Oregon มีนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับทั้งในระดับต่างๆปริญญาตรีนะครับปริญญาเอกนะครับประมาณ 22,000 คนนะครับจาก50 กว่ารัฐในประเทศอเมริกานะครับแต่ว่าก็มีนักศึกษาที่มาจากประเทศอื่นๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐแล้วก็รวมถึงนักเรียนต่างชาติจากมากกว่า96 ประเทศด้วยครับผม And during the fall orientation, when we bring in our biggest group of students, this is one of our rituals. All the students go down to the football field and make the Oregon O, and they take a photo of themselves together, and they each get a copy. Okay. ก็สำหรับนักเรียนใหม่ที่ไปเริ่มเรียนนะครับปกติเขาก็จะมีริชวลคือสิ่งที่เขาทำกันในการต้อนรับนักเรียนใหม่ก็คือจะไปที่สเตเดียมแห่งนี้นะครับผม Okay. So, but why do you want to go to the University of Oregon? Not just because it's a beautiful campus, it's a beautiful city, and it's very safe, but because it is the flagship university of Oregon State. It is recognized as in the top 50 of public universities around the world. It's in the top 100 of any university in the United States. Again, it's a very clean, green city. Every year we try to support our students with lots of financial aid, including international students. We have very good class sizes. Most of our classes are about 25 students. There are some larger classes, but on average, we have a 17-to-1 student-teacher ratio. ครับก็พูดถึงเหตุผลนะครับว่าอาจจะทำสิ่งที่อาจจะทำให้ U of Oregon น่าสนใจในเรื่องแรกนะครับก็คือ U of Oregon เนี่ยเป็น Public University ที่อยู่ใน100 ลำดับแรกนะครับก็คือสำหรับ Public University ในอเมริกาเนี่ย U of Oregon อยู่ที่ลำดับที่ประมาณ46นะครับตาม US News and World Report นะครับแล้วก็อย่างที่คุยกันไปก่อนหน้าคือเป็นเมืองที่มีความเป็น Green City นะครับก็คือค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้วก็คุณภาพอากาศน่าอยู่การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะรวมถึงการปั่นจักรยานเนี่ยก็ค่อนข้าง sustainable ต่อสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มี financial aid รวมถึง scholarship ให้กับนักศึกษารวมถึงนักศึกษาต่างชาตินะครับแล้วก็ student ratio เนี่ยคือจำนวนนักศึกษาต่อผู้สอนใน1 ห้องเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป average อาจจะอยู่ที่ประมาณ25 คนแต่ก็จะมีบางวิชานะครับโดยเฉพาะช่วงปี 1 ปี 2ที่อาจจะเป็นคลาสไซส์ที่ใหญ่กว่าปกตินะครับผม Well, let me ask the current student Sakka a quick question about
his reason to choose U of O and maybe about this slide if you want to add anything on this. Would that be okay? Sure. Go ahead. โอเคฟ้าพี่ขอถามนิดนึงเผื่อเราจะได้แชร์ในมุมของนักเรียนด้วยนะว่าตอนนั้นฟ้าเคยเริ่มต้นที่ college ใช่ไหมฟ้าเรียนที่เรียนมาก่อนอยู่ในเมืองเดียวกันแล้วก็ transfer มา U of O เนาะทำไมถึงเลือก U of O นะครับแล้วก็คิดว่าสำหรับเหตุผลส่วนตัวของฟ้าเนี่ยถ้าเราพูดถึงข้อมูลในสไลด์หน้าเนี่ยฟ้ามีอะไรอยากจะเสริมเติมไหมครับผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าพอดีผมที่ผมเข้า UO ผมส่วนหนึ่งคือผมได้ทุนการศึกษาจาก UO ด้วยครับหนึ่งในนั้นคือ ICSP International Culture Scholar Program ซึ่ง cover คือซึ่งpay แบบจ่ายให้ผมประมาณ 70-80% ซึ่ง UO เป็นมหาลัยหนึ่งที่ให้ทุนการศึกษาของเด็กนักเรียน international student เนี่ยมากที่สุดน่าจะเป็นมากที่สุดในอเมริกานะครับคือหาได้ยากมากที่มหาลัยพวกนี้จะมาสนใจเด็กแบบต่างชาติแล้วก็ให้ทุนการศึกษากับเด็กต่างชาติเยอะค่อนข้างเยอะมากๆใน point ของผมนะครับครับ Okay. Thank you, Khab. So basically, he mentioned just for our audience who listening to this in English, basically the current student Sakka mentioned that one of the reason he chose UO is because of the scholarship they provide to international students, and the one that he got is cover up to 70 or 80% of. Yeah, allow 70 to 80%. Yeah. But maybe we can talk about the scholarship later on too, right? Yes, we will be talking about scholarships later on, and I'll be outlining that in a second. Okay. So, but I do want to just add that in addition to being a top university recognized nationally, it is also one of the top universities, public universities for underrepresented students, so students of color and students from economically disadvantaged backgrounds. It is also one of the top 20 universities for LGBTQ friendly colleges and universities. ก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับที่เราจะไปใช้ชีวิตเนี่ย U of Oregon นอกจากการเป็น Top 100 University แล้วนะครับยังเป็น Top 20 มหาวิทยาลัยที่ให้ความใส่ใจแล้วก็มีความเป็น inclusiveness นั่นก็คือให้พื้นที่กับทุกๆคนนะครับไม่ว่า identity หรือว่า background ของเราจะเป็นแบบไหนในการมีพื้นที่ที่จะได้เข้าศึกษาหรือว่าทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยครับดังนั้นเราก็จะได้เจอเพื่อนๆที่มีความหลากหลายสะท้อนกับสภาพสังคมที่มันเป็นจริงเนาะในโลกปัจจุบันนะครับแล้วก็สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัย25ลำดับแรกที่มีความเป็นมิตรนะครับกับ LGBTQ นะครับสำหรับคนที่ต้องการไปเรียนแล้วมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ belong นะครับไม่ได้แปลกแยกเนี่ยU of O ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับกลุ่มคนที่ไม่กลุ่มคนที่อาจจะพิจารณาว่าตัวเองอยู่ในกลุ่ม LGBTQ นะครับ We are a Tier 1 national public research university. We prize and we think it's very important as a research university for all our students, including undergraduate students, to do some kind of research while they're a student. And well over 75% of our students are engaged in research at one point or another in their undergraduate career. We are also members of the American Association of American Universities, the AAU, which is a small group of universities that includes institutions such as Harvard, Yale, Stanford, UC Berkeley. So we have a lot of great company in this association. And the reason we are part of this association is in recognition of the research and the activities we do with our undergraduate students. ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ U of Oregon เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Association of American University นะครับแล้วก็เป็น Tier 1 Public Research University นะครับหมายความว่าเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัยลำดับต้นๆนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับในการทำ research แล้วก็นักเรียนที่เรียนอยู่ที่ U of Oregon เนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับจะได้เข้าร่วมหรือทำงาน research ด้วยนะครับ
ก็คือมากกว่า 75% ของนักศึกษาที่เข้าเรียนใน U of Oregon เนี่ยนอกเหนือจากการเรียนศึกษาความรู้เชิงทฤษฎีทั่วๆไปเราอาจจะได้ทำในส่วนของงานวิจัยสืบค้นเรียบเรียงนะครับข้อมูลนะครับค้นคว้าหาข้อมูลด้วยครับ Okay, as further evidence of this, we just opened a brand new campus. Well, it's actually a brand new building. We call it a campus, but it's actually this beautiful research building that was built with money donated by Phil and Penny Knight. Phil Knight is one of the founders of Nike, and over the last 10 years, he's donated close to $1 billion to the University of Oregon because of his belief in our mission and what we're doing with our students. This campus or this building is dedicated to taking student and faculty research and finding ways to apply it to everyday life. อันนี้เป็นอาคารเรียนใหม่ครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นแคมปัสหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่ามันคืออาคารเรียนใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว Nike นะครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ฟังไม่ผิดก็คือชื่อ Nike Campus นะครับเป็นอาคารเรียนที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับการทำงานวิจัยนะครับคือ research นะครับซึ่งเพิ่งจะเปิดไปในเมื่อปี 2020 นี่เองครับ Have you been in this building, Sakka? Not yet. Yeah, because of my major is public relation. I always go to the SOJC or like Allen Hall, but not yet. I think I will go. Okay. You should. It's beautiful inside. Filled with labs, open spaces, collaborative spaces. It's really gorgeous. I feel like I mean, after the COVID stuff ever happened and then they all reopened again, it's just everything is just new and then a lot of things just happened. Yeah, I think I have to go somewhere sometime. Yeah. You do. Okay. Now, in addition to the research and hands-on activities students get, we connect that with their next step. And the next step is finding a job. So we have a great career services office. Our career services office works with students from the first semester to help them prepare for their life after University of Oregon. They help them write their resume, do mock interviews. They have job fairs where businesses come on campus and interview the students. They regularly hire our students who we call ducks, okay, because we are the ducks, okay? And so the Career Services Office is a great spot for all our students to engage with early on in their academic career. ครับนอกเหนือจากการเข้าเรียนแล้วก็การทำงานวิจัยเนาะอีกอันหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับการที่เราจะไปใช้ชีวิตนักศึกษาก็คือว่าในส่วนของการเตรียมตัวหางานใช่ไหมครับซึ่ง U of O ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มี career service นะครับเป็นสัดส่วนหรือว่าเป็นแผนกหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่จะช่วยเราในการที่จะ connect นะครับกับผู้ว่าจ้างหรือว่าcompany ต่างๆนะครับซึ่งU of O เนี่ยก็มีconnection กับมากกว่า415 company นะครับที่จะมาช่วยในการแนะนำงานนะครับหรือว่าเข้าร่วม job fair หรือว่างานที่จะแนะนำนะครับว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้มีงานอะไรที่เปิดบ้างนะครับให้เราไปได้สร้าง connection นะครับเผื่อว่าจบแล้วเราอยากที่จะทำงานเก็บประสบการณ์หลังเรียนจบนะครับผม And here are just some of the top employers of our ducks, our students. I'm sure you're going to recognize all of these names. Very famous companies, including Nike, Google, Facebook. These companies regularly come to campus and interview our students looking for top talent to hire into their companies. ก็อันนี้เป็นลิสต์รายชื่อของบริษัทลำดับต้นๆที่นักศึกษาที่จบจาก U of O ไปได้เข้าไปทำงานต่อหลังจากเรียนจบนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบริษัทอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราอาจจะเคยเห็นชื่อหรือคุ้นตากันอยู่นะครับ We also have special support for our international students. Our international student and scholar services is a special office dedicated to providing support to our international students. Before they come to campus, they are the office that
issues the I-20. They do both academic advising, but also advising and support for their daily life. They help connect students with the Career Center. They help connect students with academic support if they need tutoring or other support. And they also run special programs for international students. ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก Career Support Service นะครับสิ่งที่จะเป็นเหมือนบ้านของนักศึกษาต่างชาติที่จะช่วย support เราตั้งแต่การที่เราสมัครไปเรียนก็คือ ISSS นะครับเป็น International Student and Scholar Service นะครับก็คือเวลาเราสมัครไปเรียนเนี่ยเราก็ถ้าเราเป็น Thai Citizen เนาะเราใช้ Thai Passport แผนกนี้ก็จะช่วยดูแลในส่วนของการสมัครเข้าเรียนการออก I-20 นะครับรวมถึงการช่วย connect เรากับ Career Center นะครับช่วยแนะนำในเรื่องของการวางแผนการเรียนนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเพื่อจะช่วย support เรานักศึกษาต่างชาติให้ปรับตัวได้ประสบความสำเร็จในการเรียนเนี่ยแผนก ISS ก็จะเป็นแผนกที่ช่วย support เราประมาณนี้ครับผม Sakka, do you have anything to say about the International Student Services Center? Yeah, they have been helping me a lot. Everything. I think this is the area that's most of students when they have problem or when you guys got something to want to. We always have problem with the immigration stuff, right? Like our paper I-20. Even like when we go back to Thailand, we have to like sign the paper, go back. It's like the most department, the most area that we have to go. Yeah. Good. I'm glad you found them very helpful. That's excellent to hear. ผมต้องพูดภาษาไทยไหมครับ Sorry. ไม่เป็นไรครับพี่คิดว่ามันเข้าใจได้อยู่ครับโอเคครับ Okay. So in terms of academic programs, you can see we have these are just some of our major academic programs, over 168 altogether with our graduate, our certificate programs, and our minors. We have well over 300 academic programs. If you look carefully at the slide, you'll see all the basic academic programs, the languages, journalism, biology, chemistry, computer science, but you'll also see a lot of unique programs like Arabic studies and entrepreneurship, LGBTQ studies, folklore and public culture. So we have a really broad and integrated group of majors that you can take part in. Whether you want one major, you want to do double major, you want to do major or minor, you can find the program for you. Whether you want to go do science or art or something else, it's all there for you. ก็สำหรับการเรียนที่ U of Oregon เนี่ยก็จะมีเมเจอร์การเรียนเปิดสอนหลากหลายมากมายอย่างที่เราเห็นตัวอย่างส่วนหนึ่งในหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์ที่อยู่ในฝั่ง Arts ฝั่ง Science มีให้เลือกเรียนหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็การที่เราจะไปเรียนเนี่ยเราสามารถเลือกเรียนแค่เมเจอร์เดียวนะครับ Double Major ก็ได้หรือจะมีเมเจอร์แล้วก็มี Minor ก็ทำได้นะครับการเรียนในมหาวิทยาลัย4 ปีอย่าง U of Oregonก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีสาขาการเรียนกว้างแล้วก็มีออปชันให้เราได้ explore มากมายครับ Okay. There it is. Okay. Here we go. And all those majors are in one of our 6 schools, which we call schools. Okay. And those are comprised of the College of Arts and Sciences, the College of Business, the College of Design, the College of Education, Sakka's favorite school, the School of Journalism and Communications, and the School of Music and Dance. We also have an honors college. The honors college offers students the opportunity to take any of these majors, as you saw, in a smaller, more intense, academically intense setting. So challenging, it feels like a small college on a big campus. And we also have a law school and graduate programs through our graduate school. เวลาเราไปเรียนในมหาวิทยาลัยครับมหาวิทยาลัยอยู่ Oregon ก็จะประกอบไปด้วย school หรือ college ต่างๆเหมือนเรียกว่าเป็นคณะแล้วกัน
ที่ประกอบไปด้วยก็คือ College of Art and Science นะครับใน college นึงเนี่ยก็จะมี major ต่างๆให้เราเลือกเรียนอยู่ใน college นั้นเนาะแล้วก็จะมีด้าน business นะครับมีด้าน design นะครับมีเกี่ยวกับ education นะครับแล้วก็ honor college เนี่ยจะเป็นการเรียนที่วิชาการจะ challenge เรามากกว่าการเรียนทั่วๆไปแล้วก็เรียนเป็น cohort นะครับนักเรียนจะได้ทำงานวิจัยหรือว่าศึกษาในหัวข้อที่เราสนใจลงลึกกว่าการเรียนปกตินะครับก็อาจจะเป็นการเตรียมตัวที่ดีสำหรับใครที่อาจจะอยากเรียนต่อในระดับปอโทที่อาจจะต้องทำ research นะ honor school ก็จะตอบโจทย์เราตรงนั้นนะครับซึ่ง U of Oregon มี honor college นะครับแล้วก็ journalism and communication นะครับอันนี้ก็เป็น school ที่ฟ้าอยู่ใช่ไหมก็ public relation นะครับแล้วก็ music and dance นะครับรวมถึงใครที่อยากเรียน law school หรือว่าปอโทที่ U of Oregon จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคณะนะครับ Sakka, do you want to give them some example of what your classes are like or your programs like in the School of Journalism and Communication? Yes, of course. My major is in the School of Journalism and Communication is public relations. And the thing that I love about my majors, my study, because of I get to work with a lot of company outside, or sometimes I work with non-profit organizations. Yeah, I like last year I worked with Nike and 7, and Wow. this year, Nike and 7. This year I just worked with non-profit organization in Canada. Yes, that's for some. I mean that's of the good thing that University of Oregon provide us, that work with the company and give you the real experience. Yes. Nice. Okay. ก็ฟ้าพูดถึงประสบการณ์เรียนใน School of Journalism and Communication เนอะที่เราได้ไปทำงานเป็นการฝึกงานใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าพี่เข้าใจไม่ผิดใช่มันเป็นคลาสที่เทคแล้วก็ได้ฝึกงานกับพวกบริษัทดังๆเลยก็คือเป็นคลาสที่เก็บเครดิตคือ internship ที่เราเก็บเครดิตได้ด้วยใช่โอเคครับน่าสนใจมากเลยครับOkay. In addition to studying on campus, we want students to become active and integrated in their and get to know the other students on campus. So we have over 300 clubs and organizations. We have club sports so students can play with each other, basketball or frisbee or whatever they want. And of course, we have our Division I teams, which include football, women's and men's basketball. Our women's team was in the final NCAA tournament, but they lost already. Oh, it was heartbreak. So we have lots of activities for the students to get involved in outside of the classroom as well. ครับนอกเหนือจากการเข้าเรียนแล้วก็ support service ต่างๆที่เราพูดถึงกันไปอีกส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการเรียนในอเมริกาก็คือการเข้าร่วมหรือทำกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับซึ่ง U of O เนี่ยก็จะมีชมรมมีสมาคมนักเรียนมีกีฬามีการแข่งขันต่างๆที่เราสามารถที่จะเข้าร่วมได้เรื่องพวกนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างผ่านประสบการณ์ไม่ใช่แค่การเรียนผ่านหนังสือในชั้นเรียนนะครับก็ทำให้เรามีความพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานหลังเรียนจบได้มากขึ้นครับ Maybe I'll ask Sakka to add on student activities on campus. Yes. I also work on the campus in they call CSI Center for Student Involvement. That I work at the front desk and emails and connect students with the organization. We have like more than 300. Actually, I think like almost 400. That's on my job. And yes, and we provide stuff. I mean, there are so many people that try to support you, to help you to get connected to the campus, because of our campus is so huge and it's so many things, so many resources in the campus. It's sometimes it hard to belong to, but yes, because it's a lot, yeah. But you got people to help you too. Yes. Yeah. Nice. Wow, he seemed very active. Yes, because of I work at the Center for Student Involvement. If I cannot answer this one, they're gonna fire me. Nice. Good to hear. Okay. Of course, housing is a very important part, and I know Sakka is going to have some things to say about the housing. I think the housing on Univo campus is really
great compared to other campuses that I worked at. They have a number of different styles of housing. You can get a traditional double room, you can get a quad, you can get an apartment style house. We have academic residential communities composed of students who are studying in the same school. But the part that I love the most is our dining halls, because our dining halls, many universities across campus hire outside companies like Sodexo to come in and prepare the food. University of Oregon, we hire our own chefs, our own cooks. We source the ingredients locally from farms and around the area, and it is amazing, especially Unthanked Hall. Have you eaten there yet, Sakka? Yes, I went there already. I mean, I have been going there. It's like the food is so good. I love Indian food over there. It's very good. Yeah. Luckily, I just had a breakfast. So ฟ้าต่อเลยครับ ไม่เป็นไรครับคือแบบผม I never been living in on the campus, but one thing that I love is same thing that you say, like the food in over there. It's like I live out of the campus, but I always get food on the campus. Nice โอเคครับพูดถึงเรื่องที่พักเนาะมหาวิทยาลัยมีหอพักให้นะครับแล้วก็จะมี residential academic residential community ก็คือว่านักเรียนที่เรียนอยู่ในสคูลเดียวกันเนี่ยก็จะได้อยู่หอพักเดียวกันนะครับเพื่อที่จะช่วย support กันในเรื่องของการเรียนร่วมกันนะครับเวลาเราไปเรียนนะครับแล้วเรานอกเวลาเรียนเนาะเราอยากที่จะหาคนทบทวนบทเรียนหรือว่าช่วยเราในการทำความเข้าใจบทเรียนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในหอพักนั้นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนคอยช่วย support เรานะครับเพราะว่าเขาเรียนในสคูลเดียวกับเรานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับตามที่เราได้คุยกันไปนะครับก็คือ dining halls นะครับซึ่งความแตกต่างหนึ่งของ U of Oregon กับสถานที่การเรียนในอเมริกาก็คือว่าU of Oregon เนี่ยจ้างเชฟของตัวเองในการทำอาหารไม่ได้ outsource เป็น company ที่ดูแลเรื่องอาหารนะครับมาทำอาหารให้นักเรียนแล้วก็วัตถุดิบนะครับ ingredient ที่เอามาทำเนี่ยก็คือเป็น local นะครับหมายความว่าผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้ที่ทำปลูกแล้วกันนะครับหรือว่าเตรียมวัตถุดิบต่างๆก็คือเป็นคนในท้องถิ่นนะครับที่เขาส่งอินกรีเดียนมาให้ที่ UFO ทำอาหารให้นักเรียนนะครับแล้วก็อย่างที่ Alfredo กับSakka นะครับได้พูดไปก็คือเขาค่อนข้าง enjoy กับการทานอาหารที่เสิร์ฟในฮอลล์นี้กันนะครับ Hey, so here we go. More next. Okay, next. Eugene is considered one of the top 25 safe cities in the United States, and that translates to campus. We really have a commitment to safety. I mean, we can't guarantee you being safe all the time, but we do our best. We offer escorts at night for students who are studying late and want somebody to help them walk back to their dorm. We have a messaging alert system. If there's a plumbing problem or maybe sometimes, anywhere there could be a fire, you will get a text alert letting you know about the situation. And we even have a free shuttle service for our students. So we have a really strong commitment to safety on our campus and around our campus. อีกท็อปิกหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพื่อความสบายใจของเราเองแล้วก็ผู้ปกครองที่จะส่งน้องๆไปเรียนใช่ไหมครับที่ U of Oregon ก็มี Safety Escort นะครับก็คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่จะคอยช่วยดูแลความปลอดภัยให้เรานะครับมี Alert System นะครับเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรถ้ามันบังเอิญเกิดขึ้นหรือว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการส่ง SMS แจ้งนักเรียนให้นักเรียนได้รับรู้นะครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราอาจจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต่อนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มี Shuttle Service นะครับก็คือบริการฟรีที่จะช่วยในการคมนาคมนะครับพาจากมหาวิทยาลัยไปยังที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น Service ที่จะคอยช่วย support เราในเรื่องของความปลอดภัยAlso I think that is another key topic that maybe Sakka experience would be helpful for students or maybe parents to learn. I will ask him to add more on this too. Would that be okay? Sure, as long as it's good. Okay. I will speak in Thai. I think the topic it's super important because of in Thailand the parent is super worried about
how the safety in the city is right คือใน University of Oregon เนี่ยคือค่อนข้างแบบคือค่อนข้างคือเขารู้ว่าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามาอย่างเช่นต่างชาติหรือว่าต่างคือนักเรียนเกือบ50-60%ก็คือมาจากแคลิฟอร์เนียหรือว่ามาจากวอชิงตันใช่ไหมครับคือเขาค่อนข้างการันตีเรื่องความปลอดภัยมากๆเพราะว่าเขากลัวที่แบบเด็กมหาลัยจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงนี้อเมริกาค่อนข้างเซนซิทีฟด้วยแล้วมีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่างด้วยซึ่งเขาค่อนข้างทำหลายแบบเซอร์วิสมากเช่นมีชัสเตอร์เช่นแบบเราอยู่ตรงไหนกลางดึกแล้วเราไม่อยากเดินคนเดียวเราก็สามารถโทรหาเขาแล้วก็บอกให้เขามารับไปที่พักก็ได้หรือว่ามันก็จะมีเด็กทำงานนักเรียนที่มาทำงานเป็น security แบบจะช่วยเหลือเราอย่างเช่นแบบสมมติว่าเราแบบเดินอยู่ข้างถนนแล้วเราไม่แบบรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วแบบเฮ้ยแบบเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเราควรจะทำยังไงเขาจะให้ advice เขาจะแบบเฮ้ยวิ่งไปตรงนี้สิวิ่งไปจะมีตำรวจอยู่ตรงนี้มีสถานีตำรวจอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันค่อนข้างสำคัญมากผมมีความคิดเห็นนะเหมือนพ่อแม่ผมค่อนข้างวอรี่เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเขาก็ดูข่าวจากประเทศไทยใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับอเมริกาอะไรอย่างนี้แต่ตัวที่ผมว่าเนี่ย University of Oregon เนี่ยค่อนข้างแบบดีเลยนะแบบเซฟตี้อะไรเงี้ยแบบมี department มีการช่วยเหลือนักเรียนหลายๆอย่างอะไรเงี้ยผมค่อนข้างโพสิทีฟในเรื่องนี้มากเพราะเขาพูดไว้สวิตดีมากครับได้ขอบคุณครับฟ้าอันนี้ฟ้าน่าจะพูดได้ดีกว่าพี่เพราะว่าพี่ก็น่าจะพูดได้ตามที่มันมีนะแต่ว่าฟ้าอยู่ตรงนั้นฟ้าก็น่าจะแชร์ประสบการณ์ได้ดีกว่าเพราะว่าผมมีเพื่อนคนไทยหลายๆคนเขาก็พ่อแม่เขาก็ถามเรื่องนี้ตลอดเรื่องความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างอยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งมันการันตีได้ครับ โอเคขอบคุณครับ Okay. So how do you get to the U? Okay. There are a number of different ways. Sakka, is Yanapat still there with you? No, he's not. He's going somewhere. Yeah, sorry. Okay. But okay, well, I'm going to put you on the spot later. Just hold on. First of all, the University of Oregon we want strong academic students, but we also want good members of our community. And so we take a holistic approach to our application review process. So we do look at your extracurricular activities. Did you show leadership? Or did you commit to a club over several years? That makes a difference to us. We read your essays. We want to know who you are as an individual. Maybe there was a hardship. Maybe you had to support your family while you were going to school at the same time. Maybe you participated in a really special activity that we should know about. So please, while grades are important, make sure that in your application, we know who you are as a person also. ครับสำหรับการที่จะสมัครเรียนที่ U of Oregon เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับหลายๆมหาวิทยาลัยในอเมริกานะครับก็คือว่าเขาจะ holistic review คือไม่ได้ดูแค่ผลการเรียนของเราเนาะจะดูเรื่องของโปรไฟล์หรือว่าสิ่งที่เราเป็นแล้วเราทำมานะครับอย่างเช่นกิจกรรมที่ทำนะครับนอกเวลาเรียนเราทำอะไรบ้างเรามี hobby มี interest อะไรนะครับหรือเราใช้เวลาในการทำกิจกรรมที่มีส่วนร่วมใน community เราได้เข้าร่วม leadership position ต่างๆหรือเปล่าพวกนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่จะถูกนำไปใช้ในการพิจารณาผู้ที่จะสมัครเข้าเรียนนะครับที่ U of Oregon ครับคือทั้งGPA การเรียนแล้วก็รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เราทำนอกห้องเรียนด้วยครับ Okay, but there are academic factors. So we look at your grades. We look at the type of courses you took. Did you take really easy, simple courses, or did you really challenge yourself? Maybe you did an IB program. Maybe your school offered AP courses. We do not require or even look at SAT scores except in some special circumstances. But we also require for our international students evidence of their English proficiency, either 61 TOEFL or 6.0 IELTS. สำหรับในส่วนของการพิจารณาในส่วนของวิชาการนะครับก็จะดูผลการเรียนเฉลี่ยนะครับดู
เทสสกอร์ที่จะดูเนี่ยก็คือผลสอบว่าระดับภาษาอังกฤษนะครับก็ TOEFL 11หรือ IELTS 6.0นะครับแต่ว่าตัว SAT เนี่ยไม่ได้บังคับนะครับอันนี้สำหรับการเข้า freshman นะครับ will you be talking about transfer applicant too or just I'm gonna have Sakka talk about Okay, transfer okay, in just a second. okay. Yes. So, but I do want to say for first year freshmen coming to the University of Oregon, it is important that you know, most of our students do have above a 3.0 GPA average, but just because even if you don't, you still have a chance of getting in depending on what other activities you were involved in. ครับสำหรับการเข้าเรียนปีหนึ่งเป็น freshman เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกณฑ์เฉลี่ยของ GPA ที่ UF รับมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.0 นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึง 3.0 นะครับแล้วเราพอจะมีโปรไฟล์หรือว่ามีส่วนร่วมในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เรามีโอกาสที่จะเข้า UF ได้ครับผม Okay, so in terms of English language requirements, so we do the TOEFL. As you can see, we need at least 61 or IELTS 6.0. We also take the Duolingo test. You can get 100 or above. You're going to get accepted. If you do, we don't require the SAT or the ACT, but if you do take the ACT, if you get above 520 on your English language portion or above 20 on the English part of the ACT, you will meet our English language requirement proficiency level. I apologize, but if you go to an English language international school, that will not qualify you for passing the English language proficiency requirements. Okay? ครับสำหรับการเข้าเรียนแบบ freshman คือปีหนึ่งนะอันนี้จะเป็นผลสอบระดับภาษาอังกฤษที่สามารถใช้ยื่นได้นะครับก็จะมี TOEFL IELTS Duolingo SAT ACT นะครับจะเห็นตามนี้นะครับแล้วก็ในการที่จะเข้าเรียน academic program แบบเต็มเวลาได้คือดูในคอลัมน์ full นะครับอย่างเช่น IELTS เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7.0 ถึง 9.0 หรือ Duolingo ที่ประมาณ 120 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเรียนพร้อมกับการเรียนภาษาอังกฤษไปกับการเก็บหน่วยกิตเนี่ยก็จะอยู่ในช่อง AEI นะครับแล้วก็การที่เราเรียนในโรงเรียน International School ที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยปัจจุบันยังไม่สามารถขอเวฟในการที่จะเข้าเรียน UF โดยไม่สอบแล้วก็ไม่ยื่นผลสอบว่าระดับภาษาอังกฤษได้นะครับผม Yeah. However, if you're like Sakka and you do 2 years at a community college and you get a C- or better in 2 college level English composition courses here in the United States, you will meet our English language proficiency requirement and you will not have to take the TOEFL or IELTS. ครับแล้วก็สำหรับคนที่เป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ใน community college หรือ college 2 ปีในอเมริกาแล้วก็ภาษาอังกฤษระดับวิทยาลัย2 ตัวเนี่ยเราได้ผลการเรียนไม่ต่ำกว่า C- นะครับก็คือสูงกว่า C- หรือ C- เนี่ยเราก็ไม่ต้องยื่นผลสอบระดับภาษาพวกนี้ครับก็คือสมัครเข้าเรียนแล้วก็สามารถที่จะได้รับ offer ได้เลยถ้าเรา meet requirement ต่างๆโดยที่ไม่ต้องยื่นผลสอบระดับภาษาครับอย่างที่ตอนที่ฟ้าเข้าฟ้าก็ไม่ได้ยื่นอะไรใช่ไหมใช่แค่ผลการเรียนที่เลนเนาะใช่ครับใช่ครับ Okay. So again, personal factors are important. Please write those essays. Please let us know what you've done outside of your school. We want to know who you are as an individual. Okay, there are 3 ways. Actually, there are 4 ways to get into the University of Oregon. So these 3 are for freshmen or actually also for transfer students. You can do the application, the common application, the coalition application, or apply directly to the University of Oregon. We need your application, a copy of your transcripts, and evidence of your English language proficiency. Okay. There is another way to get into the University of Oregon. We understand that education at a 4-year research institution can be expensive. And so we provide the opportunity to transfer from a community college. Okay. And in fact, we have a really great relationship
with a community college close by known as Lane Community College. They're less than 5 miles from campus. Many of their students often come to our campus to use our library. Their housing complex is right off of our campus. And students, when they get accepted to Lane Community College, they can ask for a letter of conditional admission that says, once you graduate from Lane Community College, if you meet the minimum GPA, you would be accepted into University of Oregon. Is that how you got here, Sakka? Yes. Yeah. When I was transferred there, it's just I talked with international office in Lane Community College, and they sent me the application like you say. Yeah. So that letter of conditional admission for University of Oregon comes on the University of Oregon letterhead. Students can take it with them when they're going to get their I-20. So they have 2 letters of acceptance. And so it just shows their commitment, and it shows that they have a plan to get their 4-year degree, which is very important when they're applying for their visa. ก็พูดถึงการสมัครไปเรียนที่U of Oregon ระดับปริญญาตรีนะครับจริงๆเราจะสามารถสมัครได้ทั้งในการเข้าเรียนปี 1ก็คือเป็น Freshman Application โดยสามารถสมัครผ่านช่องทางเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะเข้าเรียนU of Oregon นะครับหรือว่าจะติดต่อทางพ่อบันกันมาให้เราช่วย assist ใน application ก็ได้นะครับแต่อีกทางหนึ่งนะครับก็คือการที่เราไปเริ่มเรียนใน college 2 ปีก่อนอย่างที่ Alfredo บอกก็คือในเมืองยูจีนเนี่ยก็จะมีวิทยาลัยของรัฐนะครับชื่อ Lane Community College ที่มี partnership กับ U of Oregon นะครับที่เราสามารถเรียนปี 1 ปี 2ในค่าเรียนที่ประหยัดกว่านะครับแล้วก็มีทุนให้นักศึกษาต่างชาติเหมือนกันเนาะแล้วก็ transfer ปี 3เข้าที่ U of Oregon ได้แล้วก็เวลาสมัครเข้าเรียนเนื่องจากLane กับ U of Oregon มี partnership กันเราสามารถที่จะขอ conditional acceptance นะครับเป็นจดหมายตอบรับเข้าเรียนที่ Lane แล้วก็จดหมายตอบรับเข้าเรียนที่ U of Oregon เพื่อที่จะใช้การันตีนะครับในการสัมภาษณ์วีซ่าหรือทำให้เราเองอุ่นใจว่าเราเรียนที่ Lane เนี่ยเรามีมหาวิทยาลัยที่ 1ที่จะรับรองเราศึกษาต่อช่วงปี 3 ปี 4แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือทางเลือกในการที่จะเข้าเรียนปริญญาตรีที่U of Oregon นะครับซึ่งอย่างสาขาเองหรือน้องฟ้าเนี่ยก็เริ่มเรียนที่เลนก่อน2 ปีแล้วก็ transfer มาต่อ U of Oregon เนาะครับOkay. Do we have anything else after this? Yes, I want to talk about scholarships really quick. So we do have a number of great scholarships. We have 3 types of scholarships I want to talk about. I'm going to start at the bottom because the 3, the UO Excellence, the Summit, and the Apex are what we call automatic scholarships. Students based on their academics, when they submit their application, will be given one of these college scholarships automatically. They don't have to apply. They don't have to do anything else. It's based on their application, okay? In addition to that, we have what we call our additional scholarships. Students have to apply for those. And those include our ICSP, the Global Scholars Awards, the Global Corners Awards, and the Endowed Scholarships. And Sakka was talking about the ICSP scholarship earlier. As you can see, it's quite substantial. But we also have a wide range of endowed scholarships that students can apply for. And those sometimes meet special needs for students from specific countries or doing special majors. But you can see we do offer some fairly good scholarships. And finally, we have work study. Working on campus like Sakka does is a great experience. Not only do you get to earn extra pocket money, but you get to meet a lot of people and you get to use your skills. So work study is usually only for domestic students, but the University of Oregon has put aside some extra money to pay these students, our international students, directly. So this is U of O money. This is not money coming from outside the university. And it's money that we have dedicated to help support our international students
who want to get that work experience on campus. Nice. Actually, I wish I knew about this scholarship when I was studying in the States. โอเคพูดถึงเรื่องทุนการศึกษานะครับที่ U of Oregon จะมีทุน3ประเภทที่พิจารณาให้อัตโนมัตินะครับคือ Apex Submit แล้วก็ UO Excellence นะครับที่คำว่า Automatic ก็คือเราสมัครเข้าไปเรียนเนี่ยมหาวิทยาลัยก็จะพิจารณาทุนเหล่านี้ให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าทุนอื่นๆที่อยู่ข้างบนนะครับเราเริ่มที่ Work and Study ก่อน Work and Study เนี่ยคือนักเรียนสามารถทำงานพาร์ทไทม์นะครับ on campus ระหว่างเรียนได้อย่างถูกกฎหมายนะครับซึ่ง U of Oregon เนี่ยมีการจัดสรรประมาณส่วนหนึ่งไว้จ้างนักศึกษาต่างชาติให้สามารถทำงานในแคมปัสได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเราได้ทั้งในส่วนของการที่เราจะมี pocket money เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวพร้อมกับการที่เราจะได้ประสบการณ์การทำงานระหว่างที่เรียนในมหาวิทยาลัยไปด้วยครับแต่อื่นๆก็เป็นทุนเพิ่มเติมนะครับ ICSP Global Corner Award นะครับ Endowed Scholarship นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทุนที่เราอาจจะได้ตามโปรไฟล์ของเราตาม GPA ตามประเทศที่เรามาหรือว่าตามเมเจอร์ที่เราเรียนอันนี้ก็จะสามารถสมัครทุนต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมได้จากทุนแล้วก็ค่าตอบแทนในการทำงานจาก Work and Study ครับนี้เดี๋ยวขอถามเพิ่มเติมนิดนึงพอดีฟ้าพูดถึง ICSP เนาะI'm just gonna ask Sakka, how did he get ICSP? Yeah, actually, I got like ICSP of Global Corner. I got like 4. Yeah, I was like, gonna say you can combine. So Sakka got the scholarships that he applied for. He's doing work study and he got the automatics, and you can do that. You can I got It's you can flexible. like combine from like just more that So how did you get the ICSP and Global Corner? It's about the essay that we have to writing the essay and show them that this scholarship is required that you have to give the presentation for Eugene and Springfield school area or like community group that we have to go to the community group or Eugene school Springfield area to give the presentation about Thai culture. Then we have to show like in the paper we have to show like how we're going to do, how we're going to representation and how unique we are. Interesting. Basically, you need to write essay and also you need to do something in the community to present about your background or your identity, right? Yeah, like 80 hours per year when you got the scholarship. Yeah, that's good for your experience and also good for the affordability. Yeah, and I think one thing that's I feel that because of this is my last year. Next year maybe they want to get some Thai student to this scholarship. I feel because of they know Thai student after me. Before, after me, after they. So can I ask, Sakka? So you said you stacked these scholarships. What was your total scholarship? Can you tell us? Well, allowed like 24,000. I mean, all my I got ICSP, Global Corner, Ando, and Thai students. Those is combined like 24,000. Yeah. Wow. Yeah. Nice. Okay. Did you get the answer, Stephen? Yeah, great. Thank you. Okay. Nice. Okay, let's keep going. Let's keep moving along. Okay. On top of that, we do have what we call the Oregon Guarantee. So whatever your tuition is, when you enter, that tuition will not increase for at least 5 years. Okay. So most students try to graduate in 4 years. Some students graduate in 5. So even though the students behind you might see an increase, whatever your tuition is when you enter, that is your tuition for the next 4 to 5 years. Okay, that way you can predict what your expenses are going to be. You know what you're going to be paying over the next 4 to 5 years. Nice. ก็พูดถึงอีกอันหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจแล้วก็ทำให้เรามีการคาดการณ์ค่าใช้จ่ายได้ตลอดการจบการศึกษาคือ U of Oregon เนี่ยท
ถ้าเราเข้าเรียนด้วยอัตราค่าเรียนที่เท่าไหร่นะครับ tuition fee ที่เท่าไหร่ในปีแรกมันจะฟิกไว้5 ปีครับจะไม่มีการปรับเพิ่มในช่วง5 ปีที่เราเรียนครับจะทำให้เราคาดการณ์แล้วก็วางแผนค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นครับ Okay. So welcome. Now you guys are all honorary members of our flock. Okay. Ducks are birds. The groups that they live in are flocks. The families are called flocks. You are now members of our family by attending this. We hope you will become permanent members of our family by applying and getting accepted and attending the University of Oregon. But for now, because you are here, I bestow upon you honorary membership as a duck. Nice. ก็อันนี้จะเป็นการแนะนำ U of Oregon นะครับตามที่เราได้พรีเซนต์กันไปนะครับแล้วก็การที่เรามาอยู่ตรงนี้กันนะครับก็คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ไปใช้ชีวิตการศึกษาในอเมริกาแล้วก็เป็นหนึ่งใน Ducks ที่ U of Oregon นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับหรือสนใจที่จะสมัครเรียนปริญญาตรีที่อเมริกากับ U of Oregon เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อ U of Oregon ไม่ได้หรือติดต่อสอบถามทางเรามาก็ได้เป็น Line Official นะครับมีเครื่องหมาย @ นำหน้าแล้วก็ตามด้วย KORPUNGUN นะครับไม่ได้เราสมัครไปเรียนก็คือช่วยสมัครเรียนสำหรับวีซ่าในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในส่วนของค่าเรียนก็จ่ายกับมหาวิทยาลัยได้โดยตรงเป็นรายเทอมครับ All right. Hey. We ready for Q&A or we have anything else? Yes, just just this is my contact information. If you want to reach out to me, you can write at this email address and I will be sure to respond. I'm going to stop sharing my screen now. And before we go to Q&A, I'd like to see everybody's face. If you can turn on your cameras, that'd be wonderful. Maybe I'll stop recording first. So yes, stop recording. Yes. Okay, thank you, Alfredo. I'm gonna stop now.